Şuara suresinin 127. ayeti kerimesine geldik. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir diyor. Ne güzel söylüyor. Ben de bu ayetleri açtığım zaman insanlardan bir ücret istemiyorum. Allah'ın ayetlerinin hakkıyla insanların bilmesini istiyorum. İnsanların hurefalarla imanlarının körlenmesini istemiyorum. İmanlı insanlar hurefalarla art fikirli insanların söylemiş olduğu yaldızlı kelamlara inanıp kendilerini iki ayaklı tağutun peşine takıp helaka sürüklemesinler diye Allah'ın ayetlerini bir hakkını onlara anlatmaya çalışıyorum. Evet. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Allah-u Teala yarattıklarının rızkına kefil olduğuna göre bir alim, bir peygamber, bir Allah vazifelisi rızkını düşünmez. Onun rızkına Allah kefildir. Bu durumda onun tek vazifesi hakkı anlatmak ve vazifeyi doğru yerine getirmek. Allah-u Teala'nın ona karşı yahut da o kişinin Allah-u Teala'ya karşı vazifesini ifade eksiklik yapmamaya gayret edip yarın mahkeme-i kübrada onun huzurunda azarlanmaması için gayret eder. Gayret eder. O elinden gelen gayreti sarf eder. Şimdi yine kendimden bir misal vereceğim size. ...40 seneden beri anlatıyorum. Belki 50 seneden beri. Bütün Kur'an'ı tefsir ettim. Ettim değil mi? Şahitsiniz yani. Ufuk Marmara'nın Seçme Hadis dediği 7300 hadise ayıkladım. 7 cilt. Karanlık Yolların Nurlu İşi kitabını yazdım. Ruh, nefis ve can bir, ruhların ayrı ruh, nefis ve can bir, tenlerin ayrı olduğunu yazdım. Kur'an-ı Kerim'de yanlış ayetleri çıkarttık. Yanlış açılan ayetleri çıkarttık. Öyle mi? Ve hala da size bunlar üzerinde anlatmaya çalışıyorum. Yaşım da kaç biliyor musun? 80'e girdim. Tam 80'i sürüyorum şimdi. Ne dedim? Son nefesime kadar Rabbime anlatacağım dedim. Evet. Ve anlatıyorum. Allah'ın izniyle. İnşallah. Bu can bu bedende olduğu müddetçe anlatacağım. Ben vazifemi yerine getireceğim. İnsanlardan hiçbir şey beklememe rağmen ne diyor? Ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Biz ecrimize zaten Rabbimiz, yani nefakamıza Rabbimiz zaten kefil olmuş. O verecek. Ecrimiz ne? Ahiret alemindeki mükafatımız. Allah'ın bize vereceği mükafat. Biz ecrimizi ondan bekliyoruz. Buralar geçici. Bana burada ecrini verse ne olacak? Bırakıp gideceğim. Ama ecrimi Allah'tan bekliyorum dediğin zaman bu ahiret alemindeki bana vereceği hakiki alemin serveti. Biz ondan bekliyoruz. Serveti bekliyoruz. Burayı ne yapayım ben? Bir dünya değil, 2 dünyada olsa bırakıp gideceğim. Ya bırakıp gideceğim. Kim bir şey götürmüş bana gösterebilir misiniz bir şey götürdü diye? Evet. Hz. Hud aleyhisselam kavmine hitaben, ben sizden bu vazifem karşılığı hiçbir ücret de talep etmiyorum. Şayet sizlerden bir ücret talep etmiş olsaydım, o zaman benim bu tebliğ vazifem karşılığında para kazanma gayesiyle bir iş tuttuğumu idrak eder, benden uzaklaşmanız da normal karşılanırdı. Halbuki ben sizden bir ücret de talep etmiyorum. Ben sizi alemlerin Rabbi olan ve ondan başka bir ilah daha olmayan Allah'a davet ediyorum.
Benim ecrimi verecek olan ise ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir demiştir. Ecrin kullanılışı ekseri mülkün varlığına bakılmaksızın insanların Allah'a davet edilişleriyle sevap ve günah alma durumları insanlara beyan edilmektedir. Öyle değil mi? Ecir, sevap ve günah. Evvelse sevap ve günah nerede tartılacak? Ahiret aleminde. Ayrıca Allah'a dönenlerin mülkün saltanatını elinde tutan Allah tarafından mükafatlandırılacağı, rızıklandırılacağı manasındadır. O manaya da gelir. Yani demin söylediğim gibi Allah benim rızkıma kefil. Ben rızkıma kefil olana itimatsızlık mı yapacağım? Allah muhafaza. Ne kadar yiyeceksem benim rızkım. Onun dışında hepsini bırakıp gideceğim bir miras. O mirastan sorgu sual olunacağım. Sorgu sual. Benden sonraki de onu afiyetle yiyecek. Sorgu suali yok onun. Ölüm hak, miras helal diyor çünkü. Evet.